Faafeiloai atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ina ua 11 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Samoa nei, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga ia Patele Leaena, aemaise foi le Afioga i le Tiakono ia Faleata Fata ma le faletua ia Fuatino, ia aemaise foi ia maualuga o nai tama ma tina matutua, aemaise le Ekalesia Katoliko o le Palisi ia Siusega. Faafeiloai foi ia Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua e mafuta mai Canberra, ia aemaise foi le saofaiga a nai tama ma tina malolo manumalo, o e o lo o faia pea le faiva o le taputapuai, ia aemaise foi le faamanuia i nai fanau, ia aemaise foi le galulue fesoasoani ai i so o se galuega a le Atua. Lau susuga Tavita Roma ma le fale, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua, Reverend Savaiiloto ma le faletua ia Perise, Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua, tama, tina malolo, ia, manumalo ia Bevi Taotua Logotaeao Mulipola, ia aemaise outou uma lava o e ua malolo manumalo, malolo penisiona, ia viia le Atua ona o outou. E faamalo lava, manuia faasausauga o lenei afiafi, ia aemaise foi le mafuta mai foi ma faafogafoga mai foi i le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Launiu ma upu ia te oe le Motusa. Faamalo lava fai o le faiva i lenei aso, ia aemaise foi le faasausauga a le Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa ma lana Masiofo, Afioga ia Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Afioga i le Taitai Sili, ia ua faamalo le galue i lenei aso, malo foi le tauatai, le Grand Chief o Papua New Guinea, susuga i le Aposetolo, le fomai o le polokiki, fomai o le tamaoaiga, ia a o le fomai foi o le Tulafono. Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, malo le tapuai i lau Afioga i le faletua Jillian. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa, Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose-Marie. Malo lava le galue i lenei aso, faafetai foi mo le tapuaiga i lau Afioga i le faletua Rose-Marie. Faasalauta le Aiga Sa Tunumafono, ia, manuia lava lenei afiafi, Afioga i le Sao ia Leota Suatele, foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bertham Tufele, ia ua faamalo le tapuai. Le superhero lenei polokalame i lau Afioga i le alii faipule, Lealailepule Fepuleai Matafeo Tupuola Tuaupepe Lealamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, malo lava le galulue i lenei aso, malo foi le tapuai. Afioga i le alii faipule, le Taitaifono o le Komiti o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Afioga Vaaelua Centenary Timani Samau ma le faletua, ia faamalo lava le tapuai, malo foi le onosai. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, ia manuia ia faasausauga o lenei po, manuia foi malologa i lau Afioga Lilo, faafetai lava le tapuai. Le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini Ausetalia, faamalo le galue, faamanuia le Atua i le pisinisi. Aemaise foi le auga faapae o lenei polokalame, le fetalaiga ia Teoteo Nuuese Paula Banks, e mafuta mai Kalai Esitete, faafetai tele lava i lau fetalaiga Teoteo Nuuese, faafetai mo le seleni, agalelei mai ai foi le faamasinoga o lenei aso. Aemaise foi le susuga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. Malo le soifua manuia, faafetai le tapuai Tupai. Ia, aemaise nai tamā matutua ma tinā matutua o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Faafetai tele lava mo le tapuaiga. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, faafetai tele mo le tapuaiga. Alofi Pole Patuu ma Viena, faafetai tapuai. Nanai Faumuina, Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, faafetai tele lava. Le sina le avai, malo le soifua manuia, faafetai le tapuaiga. Aemaise foi le tinā matua tapuai mai i Aukilani i Niu Sila ia Rosalia Mupopomila, faafetai tele tapuai tinā. Seumalo Fereti Fuga, malo le soifua manuia e tapuai mai Alaska. Aemaise foi le faletua ia Julia Moli. Julia, faafetai tele lava mo le seleni. Ia, ua tagolima foi i ai lenei aso, tusa ai foi ma faamasinoga sa feagai ai. Faafetai tele le agalelei, faafetai le alofa mai. Maria Akiau, a Edmund Williams Akiau, malo lava le tapuai, faafetai le tapuaiga. Sinalei Brereton, faafetai mo le tapuaiga, aemaise foi le fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, faafetai tele le tapuai. Masoe Loloane Misa, faapea foi le faletua ia Oli, faafetai. Faapea foi Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, faafetai tele mo le tapuaiga. Ia faafetai foi mo le seleni. Mataia, faafetai lava le agalelei mai. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, faafetai mo le tapuaiga, aemaise foi le susuga ia Toalima Leifi Pope, Tuala Tamalelagi, faafetai tele mo le tapuaiga. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai, Faumuina Lealali Auvaa Malita, Luatimu Auvaa Tito, aemaise nai matua matua ia Tapuai Lefau ma Pepa, Sua Penitito, Faletagoai Farani Swan, ma Feao, faafetai tele i le tou tapuaiga mamalu, faafetai le agalelei mai. Sione Haitang, Stevie Upati, Robert Peterson, aemaise foi le uso ia Precious Lagi Ayang, Selina Aling Nahil, Lucy Pautala Seualuga ma Maliu Mai, Afa Malaau Brown, faafetai tele mo le tapuaiga, viia le Atua. Aemaise foi le susuga ia Taulapapa Amatafai Avito Iosefo ma le faletua ia Susana P. Weaver, faafetai tele lava mo le tapuaiga. Unasa Vainalepa, Kate Jelson Kuka, Mika Mulipola ma Filomena Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, le susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, faafetai tele lava mo le tapuaiga. Vui Vauelese ma le faletua ia Vaiauma, aemaise foi Malaga Maalii, Auga Faapae ma le faletua ia Jacinta le Taitaifono a le Mafutaga Malosi HRPP Supporters mai Melepone, faafetai tele, aemaise le tou mafutaga, faafetai tele lava le tapuai. Galumalemana Taufaiula Mekingi Muli, Mulipola Lafaele Tausili Sengyang, malo faafetai tele le tapuai. Amituanai Simati ma si ou uo ia Taotua Soi Akenese, faafetai lava le tapuai. Uliuli Kari, faafetai tele le tapuaiga a si o tatou Ekalesia Katoliko i Ruti Hill, faafetai. Liuliugatā le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, faafetai tele lava le tapuai ia te outou uma. Aemaise le afioga ia Taumanupepe Sopo Tafeamaalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, faafetai tele le tapuai ia te outou uma. E faafetai foi le tapuai i lau ia Lemusu, Lemusu a Tauaaletoa, ia faapea foi ma le faletua ia Vai, e mafuta mai Satitoa ia Aleipata, faafetai tele mo le tapuaiga. Ia aemaise foi si ou tuagane ia Tauaa a Tagaloa mai Mata Avii, ia aemaise Nofoa 3 Avii, ia aemaise foi si ona faletua ia Kolokita, mafuta mai Faleapuna, faafetai tele lava le tapuai. Foi si ou uso ia Mana, ia ma si ona alii ia Maimata Mikaele Hunt, faafetai tele lava le tapuaiga. E momoli foi le faafetai tele lava i paaga uma lava a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia aemaise foi ia HRPP uma lava, ia, ma le tapuaiga e faafeiloai foi ma faafetai atu i le tou tapuaiga. Ia, viia lava le Atua ua faafiafiaina foi i tatou lenei aso, faaiuga foi o le Faamasinoga ua leva ona tulituli. Momoli atu ai lava le faafetai ma le faamalo ia te outou uma, aemaise foi i latou ua mafuta i luga o le tatou api o foliga, aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Faafetai ia te outou, tou mulimulitai pea o le tatou polokalame i aso faisoo. E faafetai tele lava i le tou tapuaiga. E aemaise foi le momoli o le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Sao Sa Mau, Leatigaagaeono Solitamalii Timani Sa Mau, my best, aemaise foi si ou faletua aulelei ma le amio lelei ma le agalelei ia Manaia ma le aiga alii nofo a alo. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava ia te outou uma. Momoli foi le faamalo ma le faafetai Afioga foi ia Gatoloai a Ama, ia faapea foi ia le latou aiga alii. Faafetai le agalelei mai i lenei polokalame foi i Savaii. Faafetai lava, faafetai mo mea uma ua tau le iloa faamatala. Ova le agalelei ma le alofa a o faa i ai foi nei i Samoa nei, ia ona o nei lava a, o le ita lava ma le mataua. Ia faafetai lava, ia au talitonu, ia o le viiga lea o le Atua. E momoli foi le faafetai tele lava i le Afioga ia Tiumalu Matua mai Feafetu, ia ma lana foi polokalame ma si ona faletua ia Soisoi Tamalii Sini Ausetalia. Pea foi a Utaga Atamai, a ia Mataafa Mafi, ia faapea foi si ou faletua ma lau foi polokalame, faafetai tele, ia i Sini Ausetalia, ia aemaise foi ia Sala Polotu, Canada, ia ma lau foi polokalame ma si ou faletua, faafetai le lagolagoina pea o lenei faamasinoga, ia e faafetai le talaina pea o mea moni ma le faamaoni, aemaise lava ia fetalaiga ia Tologataua a Joeli, ia ma lana foi polokalame i Samoa nei, si ona faletua ma le nofo a alo. Faafetai tele lava i tatou pulupululima faatasi, tatou te tetee i le pepelo ma le kalapepelo, ia o lo o fafagaina ai pea si o tatou atunuu nei. E faamalo atu ai ia te outou mo le galuega fai, ia ma manatua mai ai foi lenei polokalame. E faafetai tele ia i latou uma lava, ia o e sa agalelei mai i mea tau seleni, ua silafia e le Atua le tou maau ma le tou minominosia, ia ua faagaogaoina ona o le tou agalelei mai i mafatiaga sa feagai ai, a o finauina pea le moni ma le faamaoni o nei mea na tutupu i le tausaga ua tuanai seia oo mai i lenei aso. Momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le mafutaga HRPP Supporters mai Melepone i lau Afioga i le Taitaifono Jacinta Auga Faapae, ia aemaise le paia maualuga o le tou mafutaga, le tou laulauafono, ia ona o seleni sa tou agalelei mai ai, tou lagolagoina ai lenei faamoemoe a o pagatia ai Samoa nei. Aemaise foi ia le ia le mafutaga a Malosi Aukilani, ia faafetai tele lava i lau susuga Lufilufi, lau susuga a, a Manuo, faafetai tele ia lau Afioga i le Peresetene, o le Taitaifono, ia aemaise foi le tou laulauafono, susuga i le Failautusi, Teutupe, aemaise o le paia maualuga o le tou mafutaga i Aukilani, ia ona o le tou agalelei mai iā maua i le ala i le seleni sa auina mai i le tausaga ua mavae. Faafetai, faafetai tele. Lea ua outou silasila ma outou faafofoga ia i mea sa faaalu agai i ai tatou, le tou maau ma le tou minominosia e le taugofie. Momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le mafutaga Brisbane. Faafetai, faafetai, faafetai lau Susuga Kolisi, Leota, o ai foi le igoa matai o Kolisi? Faafetai tele lava, ia aemaise foi o le tou laulauafono, tama ma tina matutua, le maualuga o le tou mafutaga i Kuiniselani, faafetai tele le tou agalelei mai. Polokalame nei a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia ua i le tausaga ua tuanai, tou agalelei mai ai ma fesoasoani mai, faafetai, faafetai, faafetai tele. Ia e le auaoa le silasila a le Atua i lo tou maau ma le tou milomilosia, tusa ai ma lenei faamoemoe. Lea foi ua tatou maua se tali tatou te fiafia faatasi ai ona o le alofa ma le agalelei. Ma i ai pea i Samoa nei, tele o faafitauli, tele foi o le tau fesouaina foi o le ea ma le tulaga faapena, ia ae faafetai tele lava. E le mafai le agaga ona faaitiitia le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, i le Afioga i le Taitai Sili, i lana ia foi puipuiga ma lona agalelei, ia a o feagai ai foi i Samoa nei, aemaise si ona faletua ia Jillian ma le nofo a alo, faafetai tele, aemaise si a matou Ekalesia i Palisi i Siusega, i nisi o nai tamā ma tinā agalelei mai ia te i maua e ala i suā seleni, ia viia lava le Atua, faafetai, faamanuia le Atua i lo tou alolofa ma le tou agalelei mai. Aemaise foi ia le superhero lenei polokalame, faafetai tele lava si ou faletua ia Sharon, aemaise le afioga i le alii faipule ia Vaelua ma le faletua ma le nofo a alo, faafetai, faafetai tele lava ia te outou uma. A o le faafetai e maualuga, ia ona o le afioga i le sao ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau, aemaise foi le faletua, faafetai ia Manaia ma le nofo a alo, faafetai mo mea uma, faafetai e le mafai ona tolaulau le alofa ma le agalelei a o lo o sisila fofoga alofa o le Atua. E fia faaleo foi le agaga o le faafetai i nai ou aiga uma, ia faafetai foi i le tou loto malamalama, finagalo malamalama. Ia, talitonu lava ia ua tauvalea tatou aiga ia ona o nei tuuaiga le migao. Ia, a o lea ua outou faafofoga ma outou silasila i faaiuga o le faamasinoga, leai ni faamaoniaga o nei mea uma. E momoli atu ai le agaga faafetai ia te outou, ia ona o le tou lagolagoina pea o lou tagata, ia e ala i nei polokalame ma nei tuuaiga sa i ai. Aemaise foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma nai ona ia foi aiga, ia faafetai i le tou agalelei. Tele foi lava le faalogologo ia e lelei lava Toleafoa, ia a o au lava lea ua faaletonu. Ia ae ou te talitonu foi, e le tatau ona filemu uma. E tatau ona i ai lava se tagata e ulavale. E momoli atu ai le faamalo, faafetai tele lava i le tou tapuaiga ia Paolo, ia nai aiga foi o Toleafoa, ia faafetai, faafetai i tou loto ma finagalo malamalama. Ae ou te talitonu, o le viiga lea o le Atua tatou te sii faatasi ai le faafetai, le viiga o le faamanu, ona o le alofa o le Atua faifaipea ia te outou matou, faaopoopo pea aso o le soifua, aemaise o le malosi ma le soifua maloloina. Hallelujah. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 7 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese ola toefuataina mo, mai Samoa. Ia, lea sa tatou faafoi ai le viiga, le faamanu ma le faaneetaga i le Atua, ia, ona o lona agalelei i lenei aso, aemaise foi o faamoemoega sa feagai ai faiva ma tiute, ia, lea ua gagaifo le la i Samoa nei, ia, e saga viia pea le alofa o le Atua o lo o maualuga pea lona agalelei ia i tatou uma. Talitonu foi, o lo o faapena foi paaga mai Ausetalia, Niu Sila ma Amerika. Lea foi ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko i Ruti Hill. Malo le. Te iloa ai no. Ua ou fia siva lava. E faigata le tapuaiga a le mamalu o le atunuu aemaise foi paaga uma o le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Ioe. Moi lava o taimi ia ma tulaga foi sa i ai le tatou polokalame mai le 6 masina talu ai. Ia lea ua fetaui lelei lava. Ia e oo mai le taimi nei, ia lea ua toe foi lava le Maota o Samoa, viiga i le Atua ma ona paaga i le tulaga e masani ai. Tele o taimi sa tele ni tala e fia faamatalaina, tele ia manatu aemaise le mate i nei Samoa e sa le mafai ona sa i ai sa o le Faamasinoga ma tapu o le Faamasinoga, ae malo lava. Sa matua tatou uo lava i le mea e gata ai, ia aua aua lava, ia e le aso nei, viia le Atua, maea foi ona momoli atu foi se agaga faafetai i le Afioga i le Taitai Sili Ainuu, ia faapena foi le tatou Failautusi ma le tatou Vaega Faaupufai. Ou te faigoaina le manumalo lenei Ainuu, o le manumalo o le amiotonu ma le faimea sao. Ae tou faalogo mai la outou ia E amiotonu koe faimea sao. Ioe. A faalogo mai la outou ia tou te fia mai tou te o e finau le amiotonu. Ia, vaai lou lanu po o sao. E iloa ai lou lanu le le amiotonu o le mea na te i ai. Ia, pei o le tulaga lena. Afai o lau e vaai le lanu na te lanu ai, e o le lanu e le amiotonu. Vaai le lanu o le amiotonu. O le a? O le lanu lea a Keriso. Lea e i ai le tatou polokalame, e faapena ona tatou valu ma tatou o fiafia i le lanu paepae, faapena ona avatu ai ma le lanu moana. O lanu ia e lua, o le lanu lena o lo o i ai le amiotonu o lo tatou finau nei. Ia a faapea la e i ai se isi lanu e ese mai, e i ai le lanu lea ou te vaai ai Nuua. O le isi lanu ia, le a foi le isi lanu foi nale, tulou lava le afioga i le Professor, le isi lanu foi nale lea ua ofi lanu le mata, ia avatu loa ma le lanu mumu, oka, matua tele fale tonu o le lanu lena. Lea la ua tatou talanoa nei aso, paaga uma le Maota Samoa viiga le Atua. Te iloa ai Nuuu, ua te i lava lenei aso. E sa sau lava tele taimi e fai polokalame ou te mafaufau pea e ou te ofo, a, matua ou ofo i mea ia e tutupu. Ia, ae lea ua ou sa onosai lava ma faatalitali ai Nuuu. Ia lea lava ua oo mai le taimi e faamatala ai le ofo. A, mea tonu la lea lea ua tatou matua agai i ai le tatou polokalame Ainuu, ia tatou o lava e saili le mea finale. Matua iloa lava le aulo i le afi. Se mea ua ese. Sao ai ia, sao ai ia le koiga nga ua leai ni ona kalaluma o se mea ua ese. Ua le ese a ma le koiga se mea ua ese. Mea la na le ua ou fiafia i lenei lenei itula, ia e sula ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua i le faamaninoina e le Faamasinoga nei Ainuu. O le matuai mai lava le Faamasinoga ia faamatala lelei mai le Faamasinoga ua le mafai e leoleo ona mai ni mea e faamaonia ai. Ni mau. E le gata le mau, a o leoleo e lea ua latou talaina le mau lea. Lea la ua matua fia fai lava le agai o leoleo e faaali le latou tomai, ae le savavali i luga o aiaiga o le Tulafono. Ia lea la ua emo ifo le ata, ua sola le tiapolo ae tuu mai ia te i latou e amo le avega. Ia, lea ua talitonu o le mea lena lea e fia faalogologo ai le tatou polokalame e fia iloa po o le a le si tatou laasaga i nuu ma le faaaloalo lava. Ia, e momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le Afioga i le Alii Loia ma lana ma lona ofisa, a, i nai loia o lo o fesoasoani i mataupu nei. Afioga ia Lemisio, a, ia Leisea Le, a, Matthew Lemisio, sa ai foi ma le faatautai o nei mataupu. Ia, o se e filemu tele, e kau le laloga foi le leo o le loia i le tele o taimi e. Ia, ae momoli atu lava le faamalo ma le faafetai, ia, lea ua tini lau o le faamoemoe. E faafetai lava i le Atua, ia, ona o le fesoasoani mai. A ana le seanoa le alofa o le Atua, ia se manu foi e le faafiafiaina tatou uma, ia, a o le mea sili ma le taua le mea moni. Ia, e i ai lava taimi e tau faapio ai le mea moni, ia e taupio mai lava i le isi taimi, ae i ai lava le avanoa e faasao ai le mea moni, leaga o le mea moni lava ia e malosi. Ia, ae malo ia te outou, faafetai mo outou, le Afioga i le Alii Loia, ia, ma lou ofisa. Ia, ae ou te talitonu, ona o lea e fia mafuta mai ia, ia le Afioga ia le Sala Polotu, tatou mafutaga, ia, a Toleafoa, ia, a ta atu se pese lea, ia po ua oo i le taimi. Leai, teitei au i le taimi na inu. Oi? Ona o le tau faatulagaga, aua o lea faatoa toe seki le auala lea e mafai ona talanoa mai se isi. Ia, e leai la se mea o i ai. Ae te talitonu, ua leva ona outou fia faafofoga i lenei mataupu. Ia, a o le faalavelave, e le mafai ona, ona ma tautatala. E ma te tilotilo atu lava i le tele o le faaletonu o mea o lo o avatu i luga o le upega tafailagi, ia, ae le mafai ona tautala, ona ma te faaaloalo i le faaiuga a le Faamasinoga ua i aiaiga a le Faamasinoga ua aumai ma te nonofo ai. E ui lava ina mailoa le sese i le taimi uluai taimi na fai ai nei moliaga, ae na ma faamaoni pea i le aiaiga a le Faamasinoga na aumai. E i ai lava ia malama, ia a la lea ua sau le malama. Ia ae te le iloa Toleafoa, ae ou te fia manao e amata mai lava i le amataga lau faamatalaga Toleafoa pe te... Ia, lele, na pau lava le mea ia finale i ai, le tusi mai le matou vasega, matua kiga loko le auleligi lumanai. Ioe. Ia, o lea la e fai atu nei, se i faamalamalamaina lava le matuia o mea na fai e tagata nei. O lea la tatou oo i ooga lava e saili mai tagata nei. Pei ona fai atu i le aso analeila Ainu, o le a aumai le igoa o le nuu lea o Malaela, ae omai uma ai lava tagata nei, se i tatou matamata i ai, tagata leaga fai mea leaga. Tagata nei ua latou faatupua le, le faamatala soo lava le Afioga i le Taitai Sili, ia le, i le afina le, ia le vaega lea o le Tulafono e 7. Le na te faatupuina. Maseiga i vao uso. Ia, i tonu lava la i nuu, ua oo i ai le tatou taumafaiga e faamalamalama le mea leaga lea e fai e tagata nei. Ia, e oo lava e avatu lava le tatou latuga lea, seia oo lava i le tatou Malo i le mea o lo o tupu nei ma o lo o vevesi ai ma le mea o lo o faapena ona pepelo ai faiga o nei polokiki, ina ia saofaga mai i totonu e fai ai le latou ivi ai nuu. Lea la, ia, o le a muamua atu la ia te oe, faamatalaina lou foi silafia se i faalogologo tama ma tina o le tatou polokalame. Ia, malo faafetai. Ou te iloa e le uma nei le faamatalaga, ia ae na o sina vaega muamua, ia na faauma atu ai lea avatu foi auauai. Ae a uma foi lava nei, ia e leai lava se mea e leaga ai. O le aso 5, aso 5 o le masina e 10 o le tausaga lea na tea nei 2025, na ma taunuu mai ai i Samoa nei. Ma taunuu mai ai lea i Samoa nei, ia, o tulaga foi na o mai ai. Ia, o faamasinoga lea tau i le aiga o Toleafoa i le latou mataafa, a taimi tonu na o faatulaga mai ai le sueina o suli moni o le suafa a Mataafa Faasuamaleaui i Amaile. O le mafuaaga lena na maua mai ai i le aso 5 masina e 10. A na ou sau la ou te fesoasoani iā Toleafoa. Ia ma ou sau foi, ia e te fia auai i le ipu o si ou tuagane, o lana le ipu o e ua maliliu. Lea la sa fai i Savaii i o i le latou, i le matou afioaga i Salailua. Ia, le ipu la o si ou tuagane i taimi o le lotu tamaiti. Na ma omai la i le Aso Sa, ma taunuu mai nei i le Aso Sa. Aso Sa, i le Aso Lima, Aso Ono le Aso Gafua, Aso Fitu le Aso Lua, Aso Valu le Aso Lulu, Aso Iva loa le Aso Tofi. Aso Tofi la na na amata ai loa le faaleagaina o maua i luga o upega tafailagi. Ua alu le faamatalaga i luga o upega tafailagi, o lea ua faaulu e John, e Papalii John Tamalelagi le su agai iā maua, agai iā maua e tusa ma le ma polokalame. E le gata la iā maua, ae faapena foi ma le afioga ia Tiumalu Matua. Ia, ona avatu loa laia lea o su nei i le Ofisa o Leoleo, a o avea ia logo taeao Mulipola ma Komisina o Leoleo. Na avatu loa laia lea o le su nei a John, a Papalii John Tamalelagi, ae teena mai e le Ofisa o Leoleo, ona o lea le faamatalaga a le afioga ia Logotaeao Mulipola sa fai, o ai foi le igoa matai o le toeaina? Ia, sa fai o ia faamalulu atu lava, pei lava o Mulipola, faamalulu atu lava ua le maua le suafa matai, ia o le sa avea ma Komesina o Leoleo i lena vaitaimi. Le musu le vaega lea Falagi o le Ataua. Ia, pei lava la o le Ataua Mulipola, ia, logo i tino. Na teena mai ia faatasi ma latou, teena mai le tagi, ona e leai se, e leai se, e leai se mea e ono su ai maua. E leai se mea e ono su ai maua i le teena mai le tagi lea na faaulu e John, e Papalii John Tamalelagi. Ia, ona gata ai lea, a o le faaleagaina o maua, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, koe sau ma le Aso Sa, faaleaga, faaleaga, faaleaga maua i luga o le upega tafailagi, ae le moi, e le moni, e le faamaoni. Faatasi ai la ma le afioga ia Tiumalu Matua. E i ai la ia mea na tautala i ai le afioga ia Tiumalu Matua, na faasaga foi ia i ai ia i moliaga ia sa molia ai ia Papalii John Tamalelagi i itu tauteine, ia o lea la sa molia ai ia Tiumalu Matua. Peitai ane, ua toe ave i tua e Tiumalu Matua ia e John Palii ia lana su agai iā Tiumalu Matua, ona ua taulimaina e Tiumalu Matua pepa foi ia ou te taulimaina, a, pepa foi ia ou te taulimaina, faamaoni e le pepelo tala Tiumalu Matua sa fai iā Papalii John Tamalelagi e tusa ma moliaga ia ua faamaonia. Ia, ae na gata ai lea i ina. Na gata ai loa laia lea i ina o le faaleagaina lea, ma ua toe ave i tua tagi ona e le manao foi ia le Ofisa o Faamasinoga e fai se tagi e faasaga ia maua. Ia, Talu ai ona o lea ia faagasolo tatou polokalame, a mea sili na ua e faaemo atu le ata. Ia silafia foi e tama ma tina le mea na tupu i le amataga lea na mafua ai na faapena ona ta nonofo i nei i Samoa. Ia pei o le malamalamaga o le mataupu lea i le le afina le tamalii lea e avea ia ma finale ma CEO o Faamasinoga. Ia lea ua fofoga atu e NU. Ia o ia lena lea sa sau lona ata TV ma aumai ai moliaga e faasaga mai i le tatou polokalame. Lea ua maua le igoa o le Komesina o Au Apaau. Na alu loa la ia lea Ainuu, ia na atoa lea i le taimi tele o faaleaga ma faasau luga i TV ma i pepa e pue mai le ata o lenei tamalii ma mea na fai, ua matuai omai lava, e matua omai lava, e matua molia lava le tatou polokalame. O le mea la ua tupu, le aasa mai ma le omai, ia e le i E le i faapea lava na tuulafoaiina i tatou, silafia mai le agaga o le Alii, e ese lava le mea lea e alu atu ai tatou, ese le mea lea e omai ai le vaega lea. O lea la, ua maea le faamasinoga, o lea e mau uma faamaumauga, O a uma mea uma ia e le ma te taofia mai le taimi na galue ai nei tagata ma fai mai le taufaaleaga i luga o le tatou polokalame i le vaiaso atoa, e le i ai se tala a tatou na fai. Leai lava ma se tala na fai. Lea la ua tatou faatalitali lava se i oo le aso nei, lea ua matala mai ia Sega, tuu mai i le faamasinoga, ua uma, e leai ma se mea o mea nei na fai e tagata nei e faamaonia ona e le o mai. E le gata le le o mai i le faamasinoga, leai ni mau, a o le afe ma afe ma afe o mea ua latou faatinoa i luga o upega tafailagi, faaleaga ai le tatou polokalame. Ia le vaega muamua lena, lea ua oo i le faamatalaga i nuu, na tatou agai atu ai, o tatou e le fefefe. Na o le Atua lava tatou te fefefe ai. Lea la tatou vaai le matautia o tagata o le Malo, ae aafia i mea nei, ia ua masaa le ipuvai. Ae sa faapea foi taitai nuu, ai a uma i i, e avatu le isi masina, e sau le isi masina, ua oo i aiga, ua oo i le nuu, ua oo i alaalafaga, ua oo i ekalesia, ua oo i le atunuu, ua oo i so o se Samoa, le faaleagaina o ainuu, ia aemaise lava. O lea la ua i ai le manatu foi nale, tatou loto tetele, ia tatau lava ona faataunuu le mea nei, se i matua aumai lava i luma, mai lava i luma o le faamasinoga tagata nei, tagata nei ou te taua o tagata amio leaga tulou. Ainuu, faaauau le saunoaga. O tagata amio leaga ma le le popoi. O ta, e le gata le amio leaga ma le popoi ainuu, a, o ni tagata matua, ma, tautia, a, e moi o lea e fai mai mea a tagata na ia taua, o la e fai tagata o le atunuu. La e fai tagata o Ae le te atunuu. silafia oe Toleafoa, talu na tatou finau le polokiki, e le i afea le igoa o Papalii John Tamalelagi i se ta, i se ta, i se ta talanoaga. Ta te le i faaleagaina le suafa lea. Aua e leai se mea ta te talanoa ai fua e leai sona aoga i totonu o le polokiki lea e fai. E na o le faipule, e na o le, o le, o le, o le, o le Palemia, o lea sa fai agai i ai tala. A o tala o tala e faamaoni o mea o lana tutupu. A ua ke ia ua oso mai ma, ma magao lava e faaleaga taua Toleafoa. O le tamalii lea e talanoa ai, tele o faamaumauga. Ioe, a Tele lea. faamaumauga A lea i ua le silasila tamalii mai lea. Samoa. Ae se i Fai mafiafia le pepa lea. Ae se i mafaufau muamua le tamalii lea. Se i mafaufau muamua lava i le tulaga o lo o i ai na ia. O le tulaga lea e i ai, o se tulaga finale taua tele tofiga lea o le atunuu. Malie lava. O le faamasinoga. Ae lea ua tausolomua le tagata nei, ona omai, fai tulaga faapenei, o lea la ou te talitonu ai nuu, ia tuu atu lava lau mataupu. Ioe, aua o au ia, lea ou te faatalitali lelei lava. Toleafoa, ou te le malolo i le alii lea, leaga e leaga lana mea ua fai ia au, ae leai sau agasala na faia ia ia Toleafoa. Ia, o le mea lena o la ua taatia mai le Tulafono ainuu, e matou te fautuaina oe, ave le Tulafono tagata nei. O tagata nei. A avatu foi le Tulafono e le malie ai lou loto, ona ou sau loa lea photocopy uma lava mea ia, ma tuu i luga o le tatou polokalame se i faitau ma matamata mai ai Samoa i mea leaga sa fai e le alii lea i totonu i tamaitai Samoa. Ia, o le faamatalaga muamua lena lau Afioga i le mamalu o le, o le tatou atunuu. Leaga ua tiga tele lou loto, o ia lava lea lea e tausolomua i mea ia e sau i o i le matou nuu. Mea la lea i nuu, ia taatia atu le vaega lena, lea ua tea atu le vaega lena, ou te le manao O le tulaga la lena sa oo i ai ia le matou, ia le mataupu lea i tagi i mea ia na faaleaga muamua ai maua, na te i lava lea ua toe solo, solo, ua toe alu ese atu. Faapena foi le afioga ia Tiumalu, ua le mafai ona faataunuuina, aua foi leaga lea ua sau Tiumalu ma pepa ia, ia, na, na alu ese loa lea, alu ese loa lea o na mea ua alu ese. Ae e le i oo la i le taimi ma te aua na ma omai, sa atoa le 4 ia vaiaso na ma omai ai, foi lea se i, aua e le iloa e nisi nei mea o faamasinoga po o le a le taimi e, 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 uma, e lau ai iuga o faamasinoga lea na ma omai ai a si aiga o Toleafoa. Ia, o le mea ua tupu, ua gasegase Toleafoa. Tou silasila mai lava i luga o le tatou polokalame, ia ua faaletonu ua, ia Toleafoa ua, ia ae ta te popole ona o lona fatu. Ia, lea la sa fai ai loa le tonu ia Toleafoa, muamua loa oe, ona e i ai foi lau mataupu lea e faatali, e fetaui lava le uma mai o lau mataupu, ia ma ou alu atu loa, ae toe totogi lou pasese e muamua ai e te alu e vaai le fomai. Ia, o le mea la na tupu, ua alu loa ia Toleafoa i le, i le e foi atu i Ausetalia, aso Lua. Faapuupuu ai Nuu, ma e te manatu, leaga lea la ave lau tapenaga e su ai tagata nei na latou faia le mea leaga ia te au. Ae faamatala i le tulaga foi nale, ia malamalama pea le atunuu. A o isi tulaga foi nai, leaga e aafia ai le malae vaalele, aafia ai le finale ia kamupani ia i totonu o le malae vaalele, aafia ai ma tagata i totonu o le malae vaalele, toe aafia ai ma leoleo, latou uma ia lea na faia le tulaga lea. Ia, lea la ua oo le aso nei, leai ma se mea e faamaonia le latou mea na fai ia te au. Sa le mafai ona ou faamatalaina mea nei i Nuu, ona ou te talitonu ou te faaaloalo i le Faamasinoga. Le aso muamua lava na lapatai mai ai le Faamasinoga, Toleafoa, taofi la le polokalame, leaga e le mafai ona e control ina lau polokalame. Taofi le polokalame, lea la na usitai mai lava le 6 masina e oo mai i le taimi nei. Lea la ua tatia le vaega tele lena, leaga e le tasi se vaega e agai ai tatou se i matua vaai lava tagata fai mea leaga ma tagata nei faufauga nei, te i ua faaleaga ma fai fua le tatou polokalame, a o le a la le mea ua le omai ai ainuu, e omai ai vaega ia, e omai i luma o le Faamasinoga i le aso nei, leai ma se isi. Na i ai molimau o le isi vale na tagata leai ainuu, ia na ou le taua le suafa leaga ou te alofa i aiga. E lea na alu atu i ai o tilotilo atu, sole, ai mea tonu lea e tau o le vale, le alofa. Ia, la taatia le tulaga na, ae ua ou tautala lava, leaga o lea ua oo le taimi, ua toe foi lava Toleafoa e toe matua saili lava le amiotonu. O tagata uma lava nei, ia tama ma tina, lea e tau faamatala atu ai i nuu, ae faamatala i nuu, ae ou te le manao e te oo i le ooooga, leaga o lea ua tapena e Ia, o le saili aso mai la tagata lena, nei. ia, na outou faafofoga mai ia Toleafoa, le aso la lena, na toe faafoi mai ai Toleafoa, fai mai, o la e i ai le moliaga e faasaga ia Toleafoa. Ia, ama atu loa Toleafoa, valaau mai loa Toleafoa, o au lea ua ou alu i le Ofisa o Leoleo. Fai atu, aisea? Ia, faamatala mai loa. Ia, ua, ua aumai le tagi a Asiata, Pio Asiata, Vaoliko, sa mai mai o i, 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 i Niu Sila e, e tagi mai ai, ua, ua ou lauina le ai laumei maka i fale ia faatasi ma le DNA. O mea ia e tolu lea na taofia mai ai Toleafoa. Ou fai atu, a le a le mea ua taofia ai fua oe? E te le i faia se tala? Fai mai, ou te le iloa, o lea ua ou alu i le Ofisa o Leoleo. Ia, na alu lea o Toleafoa i le Ofisa o Leoleo. Ou alu atu ai loa foi lea ma au ia, o la foi e molia ai foi ma au. Ia, na ese le taimi na muamua i le talanoa ia Toleafoa. Ia, uma loa ona talanoa ia, ia, a o le aso la lena, a, ua uma loa ona talanoa ia Toleafoa, talanoa mai loa ia te au, avatu loa foi au ia, fai le tala. Ia, fai mai loa lea ma le leoleo lea sa ia a, tusi a foi ia ia te au, a suesueina au, o le tagi, o le tagi a, a Pio Vaoliko, Pio Vaoliko mai Ausetalia, a, mai Niu Sila, ia, ona o ua e faasoesa i luga o upega tafailagi, e lau le mataifale ma le, ma le ailaumei, ia, o mea na, o le ailaumei, aikaloki, ia ma le DNA. Ia, ona ou fai atu loa lea, a la la le mea ua molia ai fua Toleafoa e le i faia Toleafoa se upu. Ia, ae fai mai, ia e le o molia Toleafoa, o le polokalame la e ua molia, molia faatasi ai ma Toleafoa. Ia, ona fai ai lava lea o le suesuega, tau atu ou igoa. Ma i ai ma se isi igoa? Ia, na pau na o igoa. Ia, ma lou le iloaina, o la e faaigoa mai au, a, lea e sau ai lava i tusitusiga ia le igoa tulou Samoa, le itusa o le o le taifau, lea e faaigoa mai lava, tusitusi mai lava. Ona ou aka loa lea, lea ua sau lana tusitusiga, ua maua ai i i faatasi ma lana video, le mea lea na mafua ai ona tiga lou loto. Aua o le mea na mafua ai ona tiga lou loto, ona ua nofo ma fai mai luga o lana polokalame, ua fai mai le tagata o le matou aiga, o lou igoa o le itusa o le, o le, o le taifau. Ia, vaavaai ai i le pepelo ua le migao. Ia, o le mea foi la lena na ala ai ona ou tali loa i ai, vaai oe, pio, pe pio vaoliko, pe tilapia le, pe tilapia le maile. Ou te musa e ka'u upu leaga e makaga. Pe tilapia o le maile po o le a le tulaga e i ai lou igoa, ou te le popole i ai, ae vaai oe, alu muamua e aumai le result o lau DNA. Lea e fai mai ai, leaga e tagi mai i luma, o au tala ia sa fai, tagi mai ai i luma o le mamalu o le atunuu i lou tinā e pepelo, o lea o le a e alu e aumai le result o le DNA, e fai le DNA, ia ona aumai loa laia lea e faailoa atu ai, e leai e le o oe o se pepe a, o se tama o se pepe a lou niece. O lau tala la lea, lea ua moli ai nei au. Ia tolu mea, o le ailaumei, o le, o le aikaloki, ma le DNA. Ia, e sau la le, le aikaloki ma le ailaumei, e fai mai o le faasoesa i luga o upega tafailagi, ae sau le DNA, ua fai mai ua, ua, ua foi, criminal. Ua kou faafofoga i ai Samoa e. Ua ou fiu ke finau i le, lo, i le leoleo na, na, na faia lenei mea. Ae fai mai, o fai atu, na kou talia le tagi a Asiata, e tagi e nofo mai o i Niu Sila, a o le mataupu sa fai mai i Ausetalia, a o lea e, e, e le sau i nei e faaulu lana tagi. Ia fai mai le tala a leoleo, ia e, ona o, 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 o makou, o makou lea talia, ia sau le act, o le a ma le a, le, le, le Tulafono o la e, o fai atu, ae saoga, ua ou fiu, fiu ke finau, e leai lava, e leai lava, ua criminal lava le mea. Ou fai atu loa lea, faamolemole, e tau i ai foi sina malamalamaaga i mea tau Tulafono. Ae afai o lou finagalo, na fai lou finagalo, aumai lau, le, le, faaauau ia lau, la e nofo lou loia, nofo ia le loia sa ma valaau i ai le afioga ia Melesea, ua ou finau i ai, aumai ia, ia, ia lau, pe afai o lou finagalo lena. Ia, lea la na fai ai le mea lenei. Ae ou te toe foi mai ia te oe. Ia, lea la. Lea la lea ua tupu ai loa lea o le mea lea. Ia, o le mea la lea Samoa. O le mea lea lea na tupu. Tolu lava mea. Ai laumei, ai kaloki, DNA. Ia, na faapea lava ka ika ia ai a aumai le result o le DNA. Leai se mea. Ia, o le mea le tala atu lena. Tala atu lena o le, o le mea na, na ma, na ma faamakagā ai maua i luga o upega tafailagi. A o mea e le ni mea, e le ni mea saosao, a ua talia e leoleo. O le mea la lea na ala ai na ma nonofo e talia le mea lea mo oe. Pe ke mumu, pe ke lanumoana, e fai mo oe le mea lea. E le faapea e nofo mai o, nofo mai i, ae su mai oe pe a e sau i Samoa nei, leai. Afio mai i Samoa nei, faaulu lau tagi, e faasaga i le tagata lea ua oo mai i Samoa nei. O le mea la lea na ala ai na ma nonofo, fai le mea lea, aua, aua, aua lava ne i sao le mea lea leaga e le lelei mo tatou e nonofo i fafo. Toleafoa? Faafetai Ainuu mo le, mo le faamatalaina o le tulaga lea. I le, i le leoleo lea, aua ou te talitonu, o lea foi ua alu e fai mai ma matamata mai le live, e alu e tusitusi ni mea foi nale. O le mea la ua tautala ai, o te ofo le le alofa. Malie lava. Te ofo ma le le alofa, ou te le iloa po o a latou mea ia e aoao i le ofisa o leoleo. Na ou talanoa Ainuu, na ou talanoa, ma talia fai ai le ma case ma le susuga ia Laauli lea na fai, lea na fai o i Australia, lea ou te fiu e faatali mai Laauli e le i alu atu. Sa matua ou malamalama lelei lava i le faamalamalamaina o le Tulafono. Malie lava. O le mea lea ua fai e le leoleo lea, o au, o lea ou te iloa, o lea foi e matamata ma tusi ni mea finale, a, a lea ua ou agai i ai. Na ou lagonaina lava e le matua fai ma le le faaaloalo. E se i vaai foi po o ai la e fai mai ai. Tau ua alofa i lau aiga i si au fanau. Le mea na fai e le leoleo lea, fai ma le mautinoa, fai ma le mautinoa e le sau Asiata, ae fai ma le mautinoa ia matua faasafa ai Toleafoa nei. Leai ma se mea sese na ou faia, Au matua fai lava e leoleo nei, e lua leoleo e nu. Lea la ou te mafaufau, ia, tatou mai, tatou o luma le faamasinoga. Lea ua maea le tulaga lea, la tatou mai se i tatou o luma le faamasinoga i le tou mea le fai nei tagata. Le tou le savavali i le Tulafono. O a Tulafono e fai pei ona fai atu, na faamalamalama lelei ou te sau mai Ausetalia, ou te malamalama i le Tulafono, ou te malamalama i le Tulafono faasalalau, ou te malamalama i le Tulafono o le taufaaleaga, ou te malamalama foi i le Tulafono molia ai se tagata mea tau le taufaaleaga. Mea tonu lea Samoa, e leai ma se mea e aafia ai fua Toleafoa i lenei faamasinoga, Malie a la. ua fai lava e lenei leoleo e aafia ai Toleafoa. O le fesili, ana o au se leoleo ai nuu, alu sao lava i le mataupu i le tagata e ave ai. Malie la. Lea la ua vaai nei le tele le aafiaga, ia, ai nuu, le taimi na o atu ai leoleo e aumai au i o i le malae vaalele, na o vaai le alolofa, le alolofa o si, si tuafafine lea na, na fai au pepa. A ua alu i totonu. Na o vaai le tilotilo mai o si tuafafine ia te au ma lana upu, manuia lou malaga Toleafoa. Ua alu atu i totonu, ai ala iloa e latou, e nuu, ou te le o malosi. Malie lava. Lea ou te, lea ou te afina le ua pau lea sau malaga ua ou, ae vaai ai. E te talitonu, na o atu lava leoleo, o atu lava leoleo, e o atu lava i o. Ma le latou faamatalaga, o le i ai ia, ia mea e molia ai au. Sa ou fesiligia ai nuu, Malie lava. aumai se pepa e faamaonia ai, na aumai se order mai le tou taitai. Malie Aumai se fasi pepa se i ou tilotilo i ai, faamaonia ai. Ae fai atu, ae fai mai o, pei o le faiga o le tulaga foi lea nuu faapea atu le FBI a. Ia ua fia FBI ae le iloa ni paupau. I ua O tulaga le mea la foi e malie ai FBI i le vaega lea, e le mafai ona o i totonu o le vaalele a Toleafoa. Leai. O mea na, o le ave, o le ave ai. A, a o le mea e finale e ootia ai le loto, te ofo le le alofa. A, e fai ma le latou, ma le latou fai faasolitulafono. Malie lava. Fai faasolitulafono. Mea ia sa, sa ou faatalitali se i uma le faamasinoga, ona ou faamatala loa laia lea, e fai ai lou faaiuga Samoa. Ioe. E ese lava le mea lea e o faaleaga ai le tatou polokalame i luga o upega tafailagi, ese lava le mea lea na fai ai moliaga. Lea la lea outou vaai nei ai, a faapea o oe, ae la e te alu atu e te le i pai sou lima i se isi, e te le i faia se tala i se isi, e te le i faia lava se mea e ona taofi ai oe, o le matua solitulafono tele le mea ua faia. Lea la ua oo mai le tatou polokalame, tusa lava po o te nofo i Samoa nei, ou te manao lava ia ave tagata nei faafalepuipui. Fai ma le le alofa. Afai o faalogo mai se isi i lenei taimi ae tupu ai se mea faapenei, lea ua muamua tupu ia Toleafoa. I lea ua faapine ai mea ia o le fai mai tou te omai loa i Samoa. Tou te omai loa i Samoa. Lea la ua sau i Samoa, tele o tagata e pei o au, sau i Samoa, a lea ua ua mai lava filifili au e fai ai. Ah, ae la mea na le fai e isi tagata. Ioe, la mea na le fai e isi tagata. Ae ua filifili lava Toleafoa e fai ai le latou uiga le fetaui lea ua fai nei. O le molia o Toleafoa, ae leai se agasala a Toleafoa. O le aumai o Toleafoa faatagata foi lea pei foliga mai ua ua i ai se tagata ua afaina ia te au, oka oka. Ia, o lea la, ou te manao ai nuu, o tagata uma ia na aafia, ia, lea ua uma ona tapena. A o le mea sili, sa tapena lelei, ave lelei, faamau le loia, ave i o le ofisa vaalele, ave i o le vaega lelei i totonu o le malae vaalele, ave i o le Air Fiji, ave uma ai lava, aumai nei i le ofisa o Ausetalia, na fai lelei le kopi, fai lelei, ou saini ai, ave i ai, se i uma le faamasinoga, oi toe taliu atu loa. Aua ou te talitonu, ou te le iloa pe faapefea ona atu leoleo i o aumai au. Ou te le iloa pe i ai se tagata muamua ua alu atu i o aumai ai se, se, se mea, se faatonuga. Ou te sue atu, ou te le iloa po o ai le taitai lea na, lea na faia le tulaga lena i luga. Le taimi tonu lava lea na faamavae ai Logo, a, Auapaau. Le taimi tonu lava na faamavae au a Paau, ae oso loa mission vaega lea. Tasi ia le aso na va ai, ae sau loa le isi komesina fou lea e i ai nei. Komesina la lea, sui komesina, le afioga i, le afioga ia Afamasaga. Afamasaga, Samuelu. E afio mai Afamasaga, e fetaui lava le afio mai Afamasaga, i le tasi lava le aso lea na tupu ai le mea lea. E afio mai le Afamasaga, ua uma ona tupu le mea lea. E alu ese loa Logo, ae tupu loa, leaga masalo ae na faapea e afio mai Afamasaga i le taimi lava lea na alu ese ai Logo, ae loga e tupu le mea lea. Ae afio tonu mai lava le afioga i le Sui Komesina, le afioga i le Komesina Lagolago i le taimi lenei, e pe masalo po o le Komesina. E afio mai le afioga i le Komesina. Alofa ia oe, la e le i komesina o la e lagolago. Ia, o le mea la ua tupu ai nei, tasi le aso ai nei, o le mea ou te ofo ai. E mo, e alu ese Logo nei, taeao, molia Toleafoa, a o le isi aso, tulai mai lea. Na ou sau, na ou sau lava o tu le tagata i le, i le faitotoa o le Ofisa o Leoleo ma le toniga paepae, ou te le vaai i foliga. Tu lava le tagata e lapoa, maualuga. Ina ou sau lava lea pasi, ua ou vaai i le vaai o le tagata ia te au. O le vaai o le tagata ia te au, ua alofa lava ia te au. Malie lava. A toetoe a faapea mai, Toleafoa, ae sa ou onosai lava, ou te le tilotilo i foliga. Pau lava le mea ou te iloa ai, o se tagata maualuga, ae sa tu tilotilo sao mai lava ia te au, ae ou te le tilotilo i ni ana foliga, ae ou te tilotilo sao lava o alu i totonu. O i ai nō, na ou iloa ai le tagata lea, ua matua alofa ia te au, i le mea ua fai e tagata nei ia te au. Malie lava. E tiga lava Ainuu na latou iloa e le mafai ona tupu se mea faapea, ae fai lava. A na ou oti nei Ainuu, o le a la le mea tagata nei e fai? Ua fiafia. Le iloa pe ave ai se aso malolo o le Malo ua fiafia. Le mea la loke foi le Malo o loke talanoa i leoleo. Ia o latou uma ai o le Malo, e faapea o le Malo tagata nei, tagata o le Malo people. Ia, o le agai la le Malo le mataupu. O le mea lea e fai loa faamatalaga i mea, o lea la, na taofi ai loa o rifo loa i totonu, o vaai pea, e oo ai po uma, o te vaai pea lenei leoleo, tulai mai. Sa ou faapea lou mafaufau, ai o le mea tonu lea, ana o au, e ou te le manumanu i ou tofiga, ae fai le mea. Malie la. Sau e finale talofa ia Toleafoa. Ainuu, o lau leo, e na iloa lava si, si, si taai tolu lea na mamai, e ofu paepae foi a, e finale e fusipau. Sa iloa lava le si leoleo lea, le alofa ia te au na po, ma nai leoleo ia na matou mai, na fai mai latou, Toleafoa, faigata le galuega. Matou e faalogo lava i le taitai. Lea la, lea la ua malolo nai leoleo na, a lea ua ua agai lava, po o ai la le taitai lea. Lea la na o fiu e finau i le leoleo lea, a o lona mau lava, a, e i ai le Tulafono. Le a la le mea ua le sau ai ma lana Tulafono lena? Malie la. A lea la ua faifai nei uma, lea ua toe sau toe aveese le Tulafono. Ia, lea la ua faalogologo mai, ia, e, lea e faalogologo mai le tagata. Faatolu ona ou fesili i ai, a faafefea pe a le sau Asiata? O le tali, e sau, e sau Asiata leaga lea ua, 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 ua matou taliaina lana tali. Ou toe fesili, a faafefea pe a le sau Asiata? Ia, o le tali, e le mafai ona le sau, e le mafai ona le sau. Ou toe fesili lona tolu, a faafefea pe a le, ua le, e le malie lava lou loto i le tali. A faafefea pe a le sau Asiata? Ia, lea ua le sau. Ou te manao lava Ainuu, o lea ua le sau Asiata, ae tatou agai i le leoleo ia na fai mea ia. Ou te manatu, ou te le fefe i se isi. O lea ua ou loa nei i, a, o tulaga lea i nei, ua le vaai i le Tulafono ma savavali le galuega e tatau ona fai, a ua fai lava i luga o le latou lava, ia lea la ua tupu nei. O le mea moni lava Ainuu, ana, ana o le, ana o le, ana leai le agaga o le Alii e fesoasoani ia te au finale i mafaufauga, faapenei ua ou leai. O le mea moi lava Ainuu, ou te finau oki lava faapenei ua ou leai. Ou te manatua le, le tagi mai o si ou afafine, matuai le mafai ona taofi le, fai mai seiloga ou te vaai ia, ia oe, faatoa mafai lea ona taofi lau tagi. Ia, lea na oo mai lava le telefoni o fai atu, lea e okay au. Aua e te popole. Ia, a o tama, e matua lelei lava o tama i nuu. Malie la. E malamalama. E leai se isi o lau fanau tama e finale, e malamalama o tamaiti na aoaoina lelei i totonu o Ausetalia. Malamalama lelei. O le mea la lena lea e tupu nei, lea toe aumai atoa ma toe fafagu mai le mea na faia e leoleo ia te au. Ia, o lea, ia, malie foi ia, ia tupu ma ee o Samoa. Leai, o le mea e tatau ona fai. Afai ua laki lau leoti, o le mea sao lava i nuu, ae faafetai ai le Atua i auala, o lea ua ou toe malosi. O lou toe malosi lea ua maua mai, o te sau ai e faasao tagata nei. A i ai foi se tagata faapea e tetee, leai, fai le mea sao. O le mea sao, afai na tupu ia Toleafoa, ia, ia aua ne i tupu i se isi. E lelei lava le o atu e aumai, lea sa soli se tulafono niu. Malie lava. E lelei lava le o atu faapea na mai, lea sa soli e Toleafoa se tulafono, ua talafeagai ai le le atu, ona fai lea o le finauga pe a. A o le mea lea, o le leai o se tulafono na ou solia, ou te le i tautala foi i le susuga ia Asiata, tulou Asiata, ou te le i tautala foi i ai, pe Ke fai fia foi faaaloalo fua, na o tulou lava i le suafa Asiata, ae ou te toe fia faaaloalo i ai. Se Ainuu. Maimau ai fua peniga i uli. O Asiata lea te talanoa ai, Ainuu, e, o le, o le, o le, o le, o le va ai o matai ma le va ai o tupu ma ee o le atunuu, e tele le mafaia ma Asiata ou te faaaloalo i ai. Pau lava le mea e faamatala le mea na tupu Ainuu. Ha le faatulou lava i le suafa Asiata ua leaga uma ai le suafa. E le afaina, lea ou te manao finale se taimi oo atu ai lau polokalame e faamatala atu le va nonofo ai le Asiata ia ma le Toleafoa. A talitonu e, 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 talitonu e, e le malamalama ia, ia le susuga ia Asiata Pio Vailuka i le tulaga lea. Ae le isi mea o i ai tama ma tina. O le uiga lena o faamatalaga Ainuu, leai ma se mea ua faapea ua ou fai ai fua se tala i lea tamalii, a lea ua aumai faapea au. Ae se i aumai foi faapea la ta te malosi. A, leai ma se alofa. Matua leai ma se alofa. Lea la ua vaai ai, lea ua outou vaai mai ia Toleafoa lea ua tautala, ia taatia ai nuu ua i ai mea la e, e lea tatou o sao pea ia au lea ou te tautala atu ia te outou. Lea la ua uma le aso nei le faamasinoga. Ua maua la se mea e molia ai Toleafoa. Ua maua se mea e molia ai Toleafoa mai mai o le, le malae vaalele Toleafoa mai totonu o le vaalele ua mea uma ia, uma na faamaumau uma. Ou te manao e kukuli i tagata nei. Aveese, e le ni tagata, e le ni auauna lelei tagata nei Ainuu. I ne i toe tupu mai isi tagata. Ia, lea la ua, ua naunau lava, ou te agai i le aso a taeao, amata lona faatulaga, se i matou taufetuli ma le vaega lea. E i ai ia, ia tagata i tua o le mea nei, a tama ma tina. E i ai tagata lea i tua o mea nei. Ia, a le mea sili, ia lea ua maua uma faamaumauga. E molia uma tagata nei. Ave le Tulafono. Tagata lea na tatou vevesi nei i mea nei o faufauga. Na tatou vevesi i mea nei o faufauga. Ia, a lea e tulai mai. Amata mai ana le mataupu i totonu o Ausetalia. Lea ua oo mai Ausetalia, ua fiu e faatali mai. E le o atu. Fiu e faatali mai. Ua alu ai au tupe e tele i le finale o le o atu i Ausetalia, su ai au i Ausetalia. E le isi vale lena ou vaai analeila i ou te le taua le suafa o le alii lea, se i ai lava le taimi ou te faalauiloa ai. O atu i o faasalalau i luga o polokalame, matou o atu e faamama Toleafoa, e su Toleafoa. O atu e ave, o le latou mau, e atu e faapea ia faatau lau fale la e i ai, ae aumai tupe e totogi mai latou. Ia, e fia fai tupe i au tupe. Lea la lea ua vaai nei ai. O lea la ua vaai nei. E afu oe faatau le fale ae fia fai tupe ai fua. Lea ua atu nei tilotilo i ou aseta i o i Ausetalia. Lea ua atu nei, fai lenei taufaleaga ma fai le su ia mafai ai ona faatau lau fale ae aumai uma tupe e totogi ai latou. A lea ua aumai foi le ata, ua ou fiu e faatali. Uma lelei le taimi na tuu mai le faamasinoga, leai ma se isi na onoono Le aualii faasalalau uma ia Ainuu, latou faatasi ma le susuga ia Laauli, latou ia lea na faia le tulaga lena. O le a le mea ua tupu? Ua ou sau i Samoa. Lea la ua ou sau i Samoa, a lea foi ua omai Ainuu, toe mai foi toe su foi Toleafoa. E le uma le fai, fia fai tupe o tagata nei. Ioe. A lea la la tele ai tupe a Toleafoa a? Leai. E le tele ni tupe a Toleafoa. O le a oso ai le inoino ai o tagata i le latou mea o lo o fai. Lea la ua uma nei ia Ausetalia. A, lea ua ou sau nei. A lea ua omai lava, toe su foi au, ae leai se mea e ona su ai fua Toleafoa, na latou faia i Ausetalia. Lea ua uma Ausetalia, lea sa ou viga mai luga i le taimi sa i ai, ua ou manao e mai leaga ou te malamalama i le Tulafono. Malie la. Pe i ai se mea sese na faia e Toleafoa i Ausetalia, omai se, ae emo ifo le ata, ua le o atu. E oo i le aso o le faamasinoga i Nuu, ua le o atu. Le o atu uma le kengi lea. Ia, o le mea la lea na talanoa mai ai le loia, ia, ua le omai. Ia, lea la ua aveese foi ma kilia ai na mea, ae ua alu ai au tupe. A lea foi ua sau i Samoa, toe aumai foi toe fai le mea lea ia te au. Lea la na ou mafaufau ai, te ofo nei tagata ma le alofa. Ia lea ua aumai le iuga o le faamasinoga, e leai se mea e molia ai fua Toleafoa. Malie Lea la. na tuu atu le avanoa ia outou i le 6 masina, faasalalau atu ai, tou te omai e aumai tou moliaga, ma tou omai e aumai tou faamaumauga. Le a le mea o lo o i ai? Na o le pepelo faaleaga, pepelo faaleaga, kiga ai taliga. Lea ua iu ina faaleagaina atu ai ma le susuga ia Ainuu, ma faaleaga atu ai ua oo i le Ekalesia, ua oo i nuu, ua oo i tagata. Mea tonu lea, tulou Ainuu, mea tonu lea tau le fasioti tagata ua fai e tagata nei. Le ala lea, ia talitali mai, la agai atu. Ia, o lea lava kou te silasila mai, ua atili ai ona ou aulelei. Ia, ua ou toe lapoa foi i le tele o meaai e alolofa mai ai e tagata. Tele o tupe e lafo mai e tagata, tele o le meaai, aemaise le afioga ia Samau le afioga i le Sao, ua ta fiu i ai, ai, ai. La la na faapea tagata ia, ai a ma faamativa i nei ma faapologa, leai. Leai ma se mea faapena. Pau lava le mea, ke misi nai au tama'i olive. Tou te silafia uma afai foi e fai ni outou fanau pei o au, ke misi ma, ma ke misi nai makama'i olive. A o le soifuaga ia i nei, e momoli ai le faafetai. Faafetai foi i si ou uso ia Lagi Aiyang. Si ou uso ia Lagi Aiyang, ia o lea ma te nonofo ai i nei Vaitele. Ia e puipuia ai tatou polokalame ma puipuia ai foi maua i le o atu ma le o mai, aemaise foi ia le afioga foi ia Sala a, mo le puipuia o maua, aemaise foi ia, ia, ia Afoa Aloa, ia ma si ou uso ia Foai, ia Foai Paia, ia faafetai lava i tou puipuiga ia maua e se se mea ma te o ia Raymond. Ioe, i Sala Raymond. So se mea ma te o i ai, ia e i ai le tou puipuiga ma le tou agalelei, e le galo, e le galo outou. Lea la ua faaiu le faamasinoga i le aso lenei, i le faapea mai o le faamasinoga, o le faamasino, o o tuuaiga uma ma moliaga sa molia ai oulua, ia ua aveese i le aso lenei, ua faaleaogaina i le aso lenei, ona e leai ni mau a ua, ua aumai e faamaonia ai tuuaiga sa molia ai oulua. Ia o le, o le faaiuga lena. Faamalo mai foi ia le Afioga i le Tamaitai Faamasino ona o le ma, o le ma onosai, aua e, o le tasi lea mea na mafua ai ona taofia le tatou polokalame. Ua ma tausi pea i Tulafono na aumai e, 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 e ma te tausi, a, e i aiaiga na aumai e le Faamasinoga ma te tausia. Aua ne i ma toe tautatala i le na, na molia maua, aua foi ma te toe tautala i ni so o se isi lava tagata na ma tausi mai ai lava lena Tulafono talu na aumai. Kiga na ka faalogo atu ua kau loka ulu le kau faaleaga i kala sese la e fai ia au ma Toleafoa, a ua ou onosai lava. Ae toe alu lava le leoleo lea, leoleo lava lea, toe molia le ma polokalame. Fai mai le tala a le leoleo, ua ma solia le aiaiga o le ma nonofo ai i nei. Kukuli uma loa i fafo ia le aso la lena, kukuli uma ai loa i fafo ia le au maimoa, au tapuai. Ia ae nofo lava na ma faatasi foi ma, ma le au foi la tusitala. Ae nofo lava na o maua ma Toleafoa ma ma loia, loia a leo, ma loia a leoleo, faatasi ma le faamasino ma lana, ma lana resitala. Ia, ma le leoleo lea na molia maua fai mai ua ma solia le, ia, ki loa le vito. E vaai, o ka so'u aulelei lena vito. Ua atili ai no ka mimita i lo ka vaai atu i le video, o ka sou aulelei. Ia, a. A tau loa loa aulelei. Ia ona fetagisi lea o le fili. Faaafaafa fili. Ia, e uti piso o le faamatala le mea la. Ia, ke alofa foi au ia le fili. E le faapea o la foi e fia faalogologo fili ia. E le mea la ua tupu. Ua fai nei le video. O le video, ua uma la'u faatalofa e pei ona masani ai paaga a le Maota, taimi la na oka se tatou lisi. Ia, paaga a le Maota, uma loa, ae vili mai loa ma, ma, ma Tuilaepa foi i polokalame masani. Ua le sau la se toeaina i inei, ua le afio mai le afioga i le Taitai Sili i inei, ae fai loa i luga o le telefoni. Ia, fai mai foi lava lea o le, o le malamalama o Tuilaepa ia i mea ia e tutupu i inei, ona o Tuilaepa o ia o le taitai o le Vaega Faaupufai e agaia le Malo, ae molia ai maua. Ia ua matou matamata, matamata, matamata ma le afioga i le Faamasino, ma tamaitai loia ma alii loia. Fai mai loa ma le Faamasino, faamolemole a, o gafea o le video lea lea e molia ai le vaega lea? Ia, ua tu nei la ia le, ia le tamaitai, o ia tamaitai leoleo, fai mai o le video, o le video atoa. Tu loa i luga ma le, ma le, ma le tatou loia, le afioga ia Meleisea, fesiligia loa le, le leoleo a lea. Faamolemole, o e malamalama i le, i le aiaiga lea sa, sa aumai e le afioga i le Faamasino i le aso muamua? Fai mai, ou te le i ai, te le iloa ou te le i ai. Toe fesili loa lea o le, o le, o le, o le tatou loia, ae a la le aso, le isi foi aso lea, le lua ai na o aso o le Faamasinoga, lea na toe faamanino, toe faamanatu mai lava e le tamaitai Faamasino aiaiga a Toleafoa ma Ainuu aua ne i solia. Fai mai, ou te le i maua. Fai mai loa ma si tatou loia, oi, lona uiga la e fai pogisa au moliaga. Pei o le tulaga lena o le, o le, o le fesili na ave i ai, a, o na fea la o le video lea e fai mai le tala a le, a le, a le leoleo, fai mai, o le, o le, o le agaga o le leoleo lea na sau ai, o le a tau Samoa. Fai mai loa lea o le, o le a fai E tau le faamatala o mea moi. Ia fesili atu loa lea o le loia a tatou. Se i, se i kue ifo la se vaega o le video lea e tau mai ai o le a tau Samoa. Ae tuu atu, la e i ai le tautalaga i si toeaina foi lea e faamalamalama ai le, fai mai, e tau la Samoa, ia, le iloa lau tautala. Ae fai mai o komeni. Ia, e fai mai o komeni ia e avatu i lalo foi lale, ia, ia, ia mataulia foi, o latou komeni, e aumai i tagata foi le fake, e leai ni foliga. Ia, ae la e ua mai ai ma fai, o le mea lena ua tupu i leoleo, ua latou faaaogaina tagata pepelo. O lea ua e vaai nei, o le tagata lea na aumai ai le moliaga mai i Niu Sila, o le matua pepelo lava i luga. Vaai le pepelo ma le fai mai e atu ia oe e avatu se se fina se faamaonia le upu lena a. Faamolemole pe a e faalogologo mai, ou te le iloa pe te malamalama pe te aivalea. E le alu atu o oe lea na faia le tagi, o oe e te sau ma le mea E faamaonia e faamaonia ai, e te sau ma oe. A fai e se isi faataitaiga, ae fai e se isi se lafoga ae sese, e tagi le tagata la i o, e molia le tagata lea na faia le Tulafono, mea lena tau le taufaaleaga. Afai la e te faia se tala ae sau le tagata la i o e aumai le mea e faamaonia ai, ae leai se mea, lona uiga e sao lava. Lona uiga la, o la e tumau lava le iuga, a, o le ai laumei, o le ai kaloki, a, o le DNA, o la e tumau lava i luga, a, leaga ua le sau e aumai, a, le mea la lena i nuu, o lea ua tatou malamalama nei, ia malamalama lelei, aua e toe sau foi toe fatu mai le isi pepelo, a, o le pepelo lea na sau, fai mai, e alu Ainuu e sue mai lana DNA. Ou te talitonu, O le, e le o Ainuu e ona le DNA. O lau susuga e ona le DNA. Mai lea i lou fia poto ma lou fia malamalama ma lou tau faasee ma lou pepelo. Lea ua tautala atu Toleafoa, e le o Ainuu e ona le DNA. O oe e ona le DNA. Ioe, o oe e ona le mea foi lena e aumai le tui, tui i lou lima aumai ave i le fomai siaki. A mai ma le pepe. Aua loki a pepe nu. Lau la te faamalamalama atu i lou pepelo lea ua leva na fai ma le 6 masina. Lea la faatoa tali atu tole fua e Ke loa oe ko le afua. Se i ai foi le mea na kupu faapena i le isi aiga. A. Ua masalosalo nei le aiga lea. E pei lava e le se atalii o le latou tuagane lea, a, ke iloa na faapea le asi tamaitiiti, tatou o e asi tatou aisikulimi, a, ae le iloa o le omai o e ave i le falemai se i tui. Se i fai suesuega o le pepe. O le mea la, lea e faapea ai ia, a, e lea ua ave, ua ave i le aiga, e masalosalo, a, ia na mai loa la ia lea, e sauiga, ia, e tau mai loa, a, e leai, a, O le mea la lea ua tupu nei i, ia ua alu fua ia lena aiga, a, a lau, le a foi le tala lea o fai ai, tamāloa foi nale le atu ma lana moli uila foi nale. Ke alu fua o. Na ifo lava le isi o vaega na o le, o le tupulaga pisapisao, ia na lako le toeaina, ki aku lana moli uila. A makolia la, sika mai mumu lava e le iloa ai se mea. A na ki fai mai le toeaina, ke alu fua ua oloa oe. A faapea la faalogo mai le susuga ia Asiata lea, tulou lava le tofa i le suafa, a Pio Vaoliko. Lea la ou tago e faamatala atu ia oe, leaga ua leva ona e pepeloa le atunuu, ma fai ou faiga ma faaliaga ai maua i luga o le polokalame. Lea la faamalamalama atu, o le DNA lea e talanoa ai tatou, e tolu lava mea sa i ai. O le DNA, lea e fai mai mo le solitulafono o le taufaaleaga. A o le isi mea lena o le aikaloti ma le ailaumei, o le mea lena ia faapea o le faasoesa i luga o upega tafailagi. O mea la ia e lua, faamolemole Asiata, e aikaloti uma tagata. E leai lava se isi e le alu e ai le kaloti. O au ou te fiafia e ai le kaloti. E ai laumei uma tagata. E leai se isi e... Oi, leai la, o au ou te le ai laumei. O lea, o lea la te fai atu. A o le upu lea o le DNA lea e talanoa ai tatou. Le DNA lea e talanoa ai tatou. Lea la ua ou tautala aua o lea faatoa maua le avanoa ou te tautala atu ai ia te oe i luga o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga Pei foi na e tautala mai luga o lou pokalame, ae faasa tolefua na faamatala atu i le atunuu. O lea la ua e sau nei, aumai lou tagi ia Ainuu, ave i leoleo, leoleo ia lea na faia moliaga, ma lou, ma lou tagi, e te sau la e aumai le fasipepa i leo, le ofisa o leoleo, o le faama, o le faamaonia i, e le o au le mea lea. Ia, ona, ona o loa leoleo e molia Ainuu, a o le faalavelave la Asiata, Ua le, le sau oe aumai leoleo, a ua fai lava e leoleo le moliaga e aunoa ma se mea e mai ia te oe. Lea la le matou te masalsalomia ai tagata le i le va lea. E faafefea ona talia e leoleo E maua uma se lava e le mea itua le ae te le i mataupu lea. aumaia se mea. Na ala ona le aumaia se mea, e leai se mea. Ona e sau loa le fai mai, e, e le o ia maua ni, ni mea fa... Ia, Sao, e le o ia maua, ma e le ia maua. O, o, leaga lea te talanoa ma e nofo ma faalavea mai ia'u, a o Ainuu lea na faia le faamatalaga. Lea la lea ua ou tali atu au, leaga lea te tago lava faalavea mai ia'u, le upu lea o le ugaalii, lea te tago ai faalavea mai ai ia'u i totonu. Lea la ua ou tali atu, leaga lea ou te lavea atu i, e le se galuega a Ainuu, O le alu e sue mai so DNA Asiata. O le galuega na oe ma lou aiga ma ou tagata ma tagata uma le tou polokalame e o e sue mai sou DNA. Ioe, a alolofa le tou polokalame i le tautai ae ia te outou, e o e sue mai le DNA Asiata. E le se galuega na o le Maota o Samoa viiga le Atua e o e sue mai ni, e mataga ngā mea o DNA na ua sue mai ai mo tagata e finale e fai mea leaga i totonu o aiga. A malamalama toeaina ma tinā i le upu DNA, o le DNA, e le se mea matagofie. Ioe, o se gagana e lata mai le DNA, o le mataifale. O lea la, e te le faamoemoe mai e alu Ainuu e sue mai lou mataifale. Alu oe e sue. E ke mataifale na e sau la ia lea fai mai ma te o e sue mai. Lea la matou faatali i le aso nei, ua oo mai le taimi nei, fea la o i ai lou mataifale? E oo mai le faavavau, faavavau lava o faaigoa oe o le DNA. Ioe, e le toe aveesea lou igoa lea, seiloga lava e te sau e faamama lou igoa. Afai na e sau e faaleaga ai maua i totonu o Samoa, e te toe foi mai Samoa e sau e faamama. Ia fai mai, e le, lea ua fai atu le Loia Sili, lea ua fai atu ia, lea fai mai ua uma ona totogi lana pasese, mea e nofo ai, ioe, o mea uma lava. Vaai, mea lea e iloa ai le pepelo. Lea ua uma ona totogi uma mea uma, e le sau. Le a le mea e le sau ai? Le a le faigata o lou sau? La ua, Ua matua malamalama le atunuu e pepelo, pepelo le mea uma ina e faia, e faaleaga tagata. E oo ai ia te au e faaleaga. Le a la le mea ua tupu i le taimi lenei? Lea la ua sau le tali. Le a mea ua e le sau ai? Le a le mea ua e le sau ai? Ma e ai le upu fina, e le pese fina le ainu. Au fea i le atua loa. Ai leaga pala, ai le matua moa. Lea la ua e vaai i lau susuga Pio Vauliko, tolou a le suafa. Lea ua e vaai i lau susuga Pio Vauliko, le mataga o lau mea fai i le aiga, i lou aiga, i lou toalua, o lau fanau, lau ekalesia. Te le iloa po o lea la avatu pea tala. Te le malamalama i ia ituaiga mea e te faia. Lea la ua oo mai le taimi e te sau ai ma lou amiotonu. O a amiotonu ia e te pepe loa ai le atunuu? O a amiotonu ia tou te vevesi ai ma tou mai? Lea, ana faapea e te sao ma e amiotonu, ana o au, lea ua ou sau i Samoa. Na ou sau i Samoa, e tiga ona folafola atu, o le alu atu loa Toleafoa i Samoa, loka, na sii ana lima Toleafoa, ou te alu atu i le taimi ou te alu atu i ai i mea e tatau ona ou alu ai. A lea ua ou sau. Ua ou sau ou te alu atu, o le tou galuega lava lea e fai a Toleafoa, le a le mea ua le loka ai? Le a le mea ua le loka ai? Te talitonu, e toe loka lava oe i le tou vaega. Tagata ia na faufau, o tagata na e toe loka ia lau susuga. Lea la ua e faia, faia, lea ua oo mai ua uma, ia lea la ua ou lui atu ia te oe. Ae i ai la, te talitonu e i ai, e i ai se meaalofa a le Atua ia te oe, faaali loa. Le a le meaalofa a le Atua? O le sau. Sau lava e faatino le mea lea, ia ona uma ai lea o le mataupu lea, ae lea ua le sau, ia ua uma ai foi. E amata atu i le taimi nei, aua, aua ne i e toe tautala lava i se mea tau le Maota o Samoa Viiga o le Atua, po o se mea tau i paaga uma o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, leaga e te pepelo, e te taufaaleaga, e te taufaavalea, e te taufaasee. Mea uma ia ua e faia. Lea la ua faatalitali atu, lea ua tautala atu i luga i au mea sa fai i le 6 masina ia te au. E faaleagaina, e tai sau faafia, ae paga lea. Ua le mafai ona ou tali ona o lea e fai mai le faamasinoga, leaga o lea i luga o le faamasinoga. A la lea ua uma le faamasinoga? A la lea ua ou tautala atu? Lea ua ou talia atu ou pepelo. Ia te fai mai le a ma le a. Asiata, e mautū le aiga o Toleafoa. E lelei ia matou aiga. E le o au se tagata finale faatauvaa lau susuga Asiata Pio Vaoliko. Ioe, alu e fesili i au kama gale, lisilisi vale gale e ke lua. Alu e fesili ai ina e malamalama le tagata le tautala. E te le faaseea le atunuu. E i ai mata o le atunuu, e vaavaai tagata, e faalogo tagata. Alu e vaai pe le a se mea lelei ua e faia. Ua e faia lea tulaga. E sese le tagata lena ua e fai mai lou, lou mea lea. Sa e fai ai lea, ma e fai ai lea, ma e fai ai lea. Lea la ua e fai ai ainuu, ae nofo fua ma faalavea ma atu ma au. Ia lea la ua ou tali atu. Lea la ua uma loa ainuu, ae susu mai loa. Susu mai loa ta te finau lava po o ai o tāua e faapuipui i le 5 tausaga. Ioe. E le te alu lagi lau faapuipui i le 5 tausaga. E faapuipui o fai aku sao. Sau la, sau ta te finau, o lea e faafofoga le atunuu. Afai e te sao, sau ta finau po o ai o tāua e faapuipui i le 5 tausaga. Aua te tautala faapena. Sa ou manatu ta ita ia, ou te le tautala ia te oe, aisea? Ona ou te alofa ia te oe ma lau polokalame. Ia, o le mea lava e maua ai fesoasoani ma manaia o la foi e aoga mo isi foi tagata. A o lou sau lea faaleaga Toleafoa ma fai mai ave Toleafoa e loka, e loka i le 5 tausaga tagata nei pe a faamaonia. O le a la le mea ua le sau e loka? Mea lena, lea ua ou tautala atu ma lau fiafia tele, ma ou faafetai i le Atua. Ua pei lava o taua o ni vale la e fai mai i ai folafolaga e 5 tausaga e loka ai le ulugalii lea. Ia. E, faapa atu ia ou gutu i gage. Ifo la i si au vaega lea ia, le au, le au vaega lea ia, le au fasa ia lea e fai mai nei. E faalogo mai outou. A i ai se tou fatu, ua ifo la outou. Omai, omai tatou finau, po o a ni mea leaga a Toleafoa ua fai atu ia te outou. I tagata ia e lauvavale, le tele o mea leaga e fai mai, e leai lava ma, e la pisi uma na mea ia Toleafoa. Ae talu ai, leaga ua oo le susuga ia Asiata i le Tulafono, ua oo i leoleo, ia lea ua afaina leoleo, ua e le sau nei, ua afaina leoleo, e matua matou o lava i leoleo, e matua faamalamalama lea i leoleo, Aua, aua lava ne i toe tupu mai se mea faapea i so o se tagatanuu o Samoa, i le tou vaai e le o i ai se mea e faamaonia ai se muliaga na aumai se isi, ae tou nofo lava fai, ona o le a? Ona o le tou mafaufau e leaga e i ai tagata ia e tua. Ia ua uma la, la la ua le oti Toleafoa, o lea e ola Toleafoa. Ua le falepuipui. Ia, Ia, o le tala lena i le, i le faamasinoga. Tala lena i le faamasinoga ia ma le faaiuga nei. Ma le isi la vaega o le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino, ia, e tau i le tatou loia, ia ona fai la atu ia le tatou talosaga e totogi uma ia, ia matupe ua faaalu talu ia le amata maiga o le faamoemoe lenei ua ua molia sese ai maua e leoleo. Ia, o lea la o le a galue ai le afioga i le tatou loia i le aso a taeao ma ona tala atu, aso Gafua e tatau ona tau, ona avatu ai o i le, o i le faamasinoga ia lea. O lea la se i valaau atu foi i Niu Sila, i Ausetalia i le fanau, e faamaopoopo uma mai ia ma tickets ma tulaga faapena. Ia, a lea faafetai. Mea uma na, ia o mea na ia lea la tapena ai. Ae pei o lea ua malamalama le mataupu. Leaga e a tuufaatasia uma le mea atoa lea, o le matua leaga le mea na faia e Asiata. Malie la. E le gata i le nonofo ma faaigoa oe i itusa o le taifau. Malie la. Ia ua oo foi i le tou nuu ua sau ai. Ua afaina ai le tou nuu. Lea ua i luga o upega tafailagi le tootoo lea na tu. Ia, lea foi ua uma lelei na ave uma mea nei i Tulafono. O le mataga o se tagata, na te alu fai ni mea faapenei ai nuu. Latou uma lava ia ua faaalia latou ata, latou ata. Lea ua latou solia le Tulafono o le taufaaleaga. Na latou faaigoaina au tusa. Faamatala le mea lea. Lea la ua faamaonia nei i, e leai lava ma se mea sese na faia e Nuu, a lea la ua aliali tou mea sese na fai. Malie la. Ia, e malosi lava le Tulafono. E leai lava se isi o tatou e le o i le Tulafono. E ave uma mea nei i le Tulafono, na iloa le mau tagata faamaualuga ma le tagata e faalogo atu lava e sese ae sau lava fai mai faamatalaga. Ia, pei ona fai atu, ia, lea ua tapena le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, lea ua maua le avanoa, e leai ma se mea sese na faia e le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e amata mai le 2001, taimi na omai ai i totonu ia le vaega lea, amata mai le taimi lena, 21, 22, 23, 24, 25, 26, tusa ua 6 tausaga ai nuu, lelei lava 6 tausaga, e leai ma se mea na soli e le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Na ala ona ou manao e faamatala le mea lea, ona o le tele o le taimi na faaleaga, faaleaga mai ai, ae ia talofa i na tama ma tina, ia faafetai lava ia outou ia e onosai ma talitonu mai. A o le mea, ua talitonu ai tagata i tagata nei. Ioe. Lea la ou te manao e lui le, le alii lea, lea ua alu atu nei i lana faamalamalamaga mulimuli lea na sau. Lea na sau fai mai, e, lea na fai atu ai e sau nei o lea ua tapena lelei, a, a lea ua sau fai mai, o lea ua fai mai si, si loia lea, a, si loia lea le ofisa o loia, fai mai, vaai oe, uso, faatoa e pepelo, a, faatoa e pepelo nei ananafi ina ua e loia, a, a o lau pepelo, tau mai e ia lona pepelo, a, pei se mea fiafia, lea la ou te faatalitali, ou te talia uma mea uma e te faia i aso uma e fai polokalame, ia e faasaga atu lava e faamalamalama uma lau pepelo ma lou pepelo, fia ni tagata ua e faaleagaina, fia ni tagata ua oo ai lou taufaaleaga ma e faaleaga i fea ma fea, a le tasi lava le tagata ua e faaleagaina, ua sese le tagata ua e tago ai. Ia lea ua e tagotonu ia Toleafoa, ia lea ua agai atu Toleafoa ia te oe. E le uma ai le ta mataupu, la tatou toe agai atu i luma atu ma luma atu, leaga e tele tagata ia i tua o mea nei. Mafaufau lelei lava na tou atu sua au i Ausetalia, tou atu i Ausetalia ma le tou mau, avatu tou keisi i Ausetalia, lalau mai suafa tou keisi i luga. Fai mai ua a ma a ma a, e toa 11 outou. 11 outou na lau uma tou suafa i luga, lea ua lisi uma o mea uma e ave uma outou i le taufaaleaga. Le a le mea na i ai? Uma lelei le taimi atoa na tuu mai ai tou te o atu, leai ma se isi o outou tagata ia na faia le mea lea. Leai ma se isi na alu atu. Lea la ua sau Toleafoa nei i finale i Ausetalia Samoa, sau foi, to mai foi su ia, ia finale Toleafoa. Le a le mea ua tupu? Leai ma se isi na sau. Ua ana sau, lea na faatalitali Toleafoa, leai ma se isi. Aisea? Tou mea lea na fai ia te au i Ausetalia, ia ua lelei. E uma foi i inei i Samoa, ia ua uga'i foi Ausetalia ia outou. Ia, e lelei la outou ia lea na faia le sue, ia le taimi e tuvae atu i Ausetalia, a o lea foi ua agai mai Toleafoa i Ausetalia. Se i tou oo i le mea le leaga o le mea lea tou te faia nei i le atunuu. Le faasese, taufaavalea, omai sue. E faapea ta ita ia e finale finau i luga o le amiotonu, e le oo i lenei taufaaleaga i lenei mea ua oo mai i leoleo. Ia lea la ua oo mai. Lea la ua emo ifo le ata. Ua ala, ua koko gutu. Mea la lena, ia e le se faamaualuga o se isi, a o le faamalamalamaga o le mataupu, leaga lea e faalogo mai le auvale ia, lea e talitonu i le tagata lea. E pepelo uma mea e te faia. Leai lava ma se mea e te tautala e sao, e pepelo uma. Lea ua faamaonia i le aso lenei lou pepelo ma lou taufaaleaga. Ia, o le tala lena i nuu e faamalamalama ai le mataupu a le uso lea. Ia, malo. Ou te talitonu, ia o le a faagata ai foi i i ia le tautalagiaina o lenei, o lenei mataupu, a o lea ua outou faafofoga mai, o mea ia ua leva ona ma fia faamatala ia te outou, ae le mafai ona ma faamatalaina ia te outou. Lea ua outou faalogo mai i le tele o lou afaina i totonu o le matou nuu, a, matou nuu ia e lua. Ia, aemaise lava la le matou nuu lea ou te matai mai ai i Sapapalii, tulou lava le matou afioaga. Ia, e te le manao la e faaleaga le matou nuu, ae ou te manao lava i le matai lea o le a tāaiai kūava i le faamasinoga, tusa ma au upu na fai mai ia te au. Lea ou te faaalia atu pepa nei, pepa nei, se i fai la po o fea o au ma le pepa lea sa fai i moliaga o John, o Papalii John Tamalelagi e tauvalea ai le tatou nuu. Se i fai la po o fea o le pepa lea ma le mea lea ou te tautala i ai e tauvalea ai le tatou nuu. Leaga o upu ia sa tautala mai ai le matai lea, o upu faamaualuga, o upu le mafaufau, le migao. Ou te fai atu i le taimi nei, toe faafoi atu au upu na na e fai mai ai. Ae a pe a faapea, leaga lea ua agai lau mataupu i le faamasinoga, e agai finale ave ai tagata nei. Ou te talitonu, ou te iloa o lea ua malamalama le atunuu. Ou te iloa foi ua malamalama le atunuu i mea lea sa tupu i inei. Ia, lea la ua uma, ia, lea faatalitali le alii lea, aua lea ua le sau, ua le sau e mai, aua e leai se mea e sau mai ia Ainuu. Ana i ai se mea, ua leva ona tu mai. A, lea la e tau fai, tau fai o mai. Tagata uma ia na omai faapea e molimau Ainuu, o le au pepelo uma ia. Ia ua laki. A, manu ana faapea e mai e molimau, e lavea foi latou i le vaega lea. Tasi lava le mea e, e, e maua ai le sao ma le atoatoa o le aumai o le result o le DNA. Pau lava lena. Ae ne i te i foi la ua faapea e a ma ma, e, e i ai foi le matou loia ma matou fomai, mea uma lava na. O le mea lea, aua laia le toe faaleaga i le isi le isi. Tautala le tagata e leai sona ila, ae aua le tautala le tagata e tele le ila. Ma aua le tautatala fua i mea e le oo i ai tamaliiaga o le isi tagata. Tautala i mea ia e fai atu i le Malo. O mea e manuia ai ma mea e le manuia ai Samoa, mea na tou te tautatala mai ai. E lelei mo Samoa, mea na na ala ai ona fai tatou o le media, una'i le Malo o Samoa. Mai fai ai i i ua le toe i ai ni media e faataga i i. Mea lea tatou e fai, una'i, una'i, una'i le amiotonu ina ia manuia tagata Samoa uma. Ae le o le omai fua e kiga e oogo i ou te loko leaga ia Toleafoa, ia ma tou fai mai fua ou te, ou te, ou te gutu puaa. Ia, o le a lou gutu puaa tou te fai mai ai fua i na mea? Pau lava inu. Tasi lea mea Samoa ia malamalama lelei. O lea na tuu atu le 6 masina e omai e aumai ai video ia. O lo video ia la te o kakipi i aka o Ainuu, ona tautala mai lea o Ainuu, e le o Ainuu la e tautala mai. O lea ua o fai, o mea faaonopo nei, o faaleaga kipi mai sina tamai mea sosoo, e galo i tagata nei. O matou nei, le matou ia, o matou taleni mea ia o video. E ma te le faia la ni mea faapena e pepelo ai le atunuu. Ua fai ma vaisu o tagata nei, e ooki mai le tautalaga a Ainuu, ese le mea na fai ai, ae mai ave tuu i le isi mea, tuu mai i ata o le tagata nei. Lea la ua tuu atu ai e le Faamasino le 6 masina i leoleo ma latou e aumai ai mea nei. Le a le mea? Leai ma se mea. Leai ma se mea. O lau tatalo, te manao e kaloka tagata nei nu, e uma ona ave le fina le su tagata nei, a o te manao e kaloka tagata nei. Le leaga le latou mea lea e fai, fia ni aka ua latou faaleagaga i le afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa. Malie la. E o ka kipi, e vei isi ata, ua kaukala mai le toeaina. Ua o fai le mea fina e kaukala mai. O mea na, lea na latou faia, lea la na tuu atu ai i le Faamasinoga, Samoa, na tuu atu e le Faamasinoga i leoleo ma tagata nei, ae aumai mea na. Leai ma se mea na aumaia. Aisea? Leaga e maua ai latou ia na faia. Leaga na le sau e mai, ua e te sau loa e mai, maua ai loa oe lea na faia. Vaai la i tagata nei i le latou mea lea e fai i le atunuu. Ua uma tupu ma ee o le atunuu faaleaga i tagata nei. Fai, tipi mai se aka, fai ai latou tala i luga. E matuai, ua fefefe tagata o luga o le Facebook ai nuu. E nai isi aiga ua fefefe e o i luga, ese le taua e feoai ai aiga ua fai ma mea finale, ua latou fai ai ata nei, e te alu atu i luga fai mai oe. Ia, ua la, ua e fai fai mai la Toleafoa ua uma ona e faia. E te fiu e fai, e ilaila atu lava Toleafoa i aso uma, aso uma lava. Tou te fiu e faama'i Toleafoa, e fiu e ma'i, e toe malosi lava Toleafoa. Ae tatou fesagai pea, taeao foi, tatou fesagai, aso uma loa totoe, tatou fesagai, seiloga lava e tuu le tou pepelo ma le tou faaleaga tagata. Ia, Ainuu, faafetai. Ia, malo. Ia, o le faamatalaga lena o le tatou faamasinoga, ia faatasi ai ma le tele o nei mea. Ia, e, o le, lea la ua aumai ia le poloaiga a le faamasinoga, a, ia, e toe avatu ai ia, e toe totogi ai le tele o mau gaogaosa le ua E ese la le mea lena, ese foi le mea lea ou te mafaufau i ai, faaleagaina o le suafa Toleafoa ma le faaleagaina o le suafa ae o Ainuu, e le mama ia maua. E le mama le tauvalea lea ua tauleagaina ai ma omai ai lava tagata faavalevalea talitonu i mea o pepelo ma latou faamoiina mea ia. Ia, e i ai foi la tua patatua o le mea lea, leaga ana le fetagofi lava leoleo e talia le mea lea, se manu e leai lava se mea faapenei. Vaai ai i le atamai o Logo, le atamai o Auapaau. E iloa lelei lava e Auapaau e i ai tua patatua o le mea lenei. Ia, se i fai la po o ai le sifi leaga i tua o mea nei, faaleaga ai le afioga ia Tapaau Faasisina ia Toleafoa, aemaise lau susuga ia Aeoainuu. Ainuu, mea la e sili ona seu, ia, ailoga ni latou tupe ia la totogi ai, a. Ioe. Maumau pe ana faapea e tatau lava ona alu le leoleo lea e totogi uma tupe ia ma mea nei. Ae le faalavelave, ia, talofa. O le isi mea Samoa, e leai se loia Asiata. O le loia lea lea e fai mai ai nei ana tala, o le loia lea e tu mo tagata Samoa uma lava, loia lea a leoleo. O ia lava lea lea e tu mo tagata e o e faaulu latou tagi. Na sau ai loa lea o ia ua tulai mo le tagata na sulufai atu. Ia lea la sa tu ai si leoleo lea, e leai sana tupe o alu ai. A o tatou, ia o lea na tele lava si a tatou fasi seleni, ia ae le afaina. Lea ua aumai le poloaiga a le Faamasinoga e toe totogi uma mai e oo i totogi o loia nei. Ia e momoli atu ai lava le faafetai tele lava. O ananafi, faatoa ma omai ai ananafi na ma, ma weekend i o i Salailua i le matou nuu. Ia ona o nai faalavelave foi sa tulai mai i le matou aiga. Pei lava foi na ou tautala i le isi aso, ia, fai si faigata, ia, ona ua maliu si ou tuagane sa nofo i le matou aiga. Matou te le tuulafoaia le matou aiga, leaga o aiga si ou, si ou tinā. Ia, faapena foi si ou tamā. Ia, ae leaga e seasea lava fai ai ni faalavelave o le aiga o si ou tamā, pei lava o lou tinā lava lea e sasa mai ai faalavelave i nei taimi. Ia, na ma o ai lea ananafi. Ia, sa tapena loa lea, ia, o le sii, ia, ona o si ou niece, ia, o le atalii foi o le matai taua foi o le afioaga o Fogasavaii, ia, la te nonofo. Ia, na tapena ai loa lea, ma fia o ai lava, le iloa pe mau fetaui ai ma si tatou friend ia Olo, Olo Fiti Vaai aua o le latou, ia, ua le mafai ona o. Ia, ona o le ma fia omai lava ma tutuli mai le faamoemoe lenei. Ia, o le faaleleiga la o le matou sii, ua fai atu loa Toleafoa, e, ua uma le ta tupe. Ou fai atu loa Toleafoa, ua sau loa le ma taavale la, la ma omai i Apia nei. Ou fai atu ia Toleafoa, e, ua uma le ta tupe, ua leai se ta tupe. Ae fai mai ia le tala a Toleafoa, A lea na maua mai ta tupe ia Julia Moli. E momoli atu ai lava le faafetai tele lava i Afioga i le Faletua Julia Moli. Sa ai foi ma le seleni na maua mai foi i lenei aso. Ia, ua ka fiafia ia ua tatagolima ai foi i le seleni. Ia, matou o loa i o i le faleaiga foi lea, ia faatau mai ai matou aiga e matou te omai ai i Petesa e matou te fiafia faatasi ai ma le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le superhero le tatou polokalame, ia, aemaise foi ia le tatou teuoloa ia Aliimalemanu, ia ma le ofisa mamalu e fai mo maua le ofisa i o i i Petesa, talu na ma o mai i nei. Ia, ae te i matou mai, ia, o la foi e i ai ma le foi sa avea ma faipule ia Sula Manaia, ia, po o le afioga foi ia Muliaupupu. Tuliaupupu. Ia, faapea foi ia, ia, Sula. Ia, ia Loau, lea sa tatou, sa matou i ai uma i o i le taimi lea. Ia, ma le latou faalifu fai Samoa ma eleni. ANU, aemaise lava le afioga foi ia Pafuti ia Katalina, e le i misi lava ia lenei ia foi ia auga faapae, i faamasinoga ia na fai a tatou. E i ai lava le talitonuga e tapena e le Atua i ana fesoasoani foi, e leai se faamasinoga e le aumai ai se seleni. Tai lava Katarina. Tai lava ia te oe le auga faapae, lau afioga foi Pafuti, faafetai tele. O mea uma ia e tatou te talatalanoa ai, e tupu mea avea, le uiga o lena faamatalaga e tupu mea avea, le a se mea e te foaia, la e fai mai lava le ia Mother Teresa, a e togia se maa a le vaivai, ia e faapena ona galugalu. Le a lava se mea e te foaia i tulaga aemaise lava taimi nei, ia e tolu lelei lava masina ia na ou sau ai, ou te le toe faigaluega ai nuu, mai foi le taimi sa ou faauu ai le isi 3 masina i le Kerisimasi, ia e matua e matuai tuu lava mai le fale faigaluega Toleafoa, alu lelei lava e kilia lou igoa. A uma loa, na e toe sau loa laia e alofa tele mo oe, lou alu, lou sau, e sau matou te vaai ia oe ma tulaga faapena. E ese le lelei o le matou faafaigaluega. Malie la. E ese le lelei o le matou pule. Ia lea e ui lava la na le na leai sau tupe na maua mai i le 3 masina lea, ae ou te vaaia pea le alofa o le tatou polokalame. Ia e faapena ona outou vaai mai lava e fou atu lava Toleafoa i taeao uma ona o le a? Ona o outou. Ona o le a? Ona o le alofa ma le agalelei o le Atua, ona o le tou vaai i le Atua. Ia lea ua ma nonofo nei i totonu o le tatou atunuu e fai atu lipoti sao. Aua o nei e avatu ai lipoti sao o le mea lea e tupu ai nuu. Faafetai tele lava Katerina, aemaise lava ia ia le afioga ia Sula Epifania Manaia. Ia o le o le o le o le afina le le afine lea o si ou tuafafine matua ai nuu. Ia e faapena lava pei o si ou tuafafine finale. Ia e faapena aso uma e lana tala ia te au, Toleafoa, ia uncle, ia ou te tatalo mo oe, ia o a uma mea uma e mafai ona ou foaina atu, ia ou te foaina atu lava mo oulua ma Ainuu. Faafetai tele lava i lau Afioga Sula Tesi Manaia, ia faamanuia lava le Atua ia te oe ma si au fanau ma lau alii ia Onofia Manaia. Ia faapena foi le auga faapae o le tatou polokalame Ainuu, ia, ia tiotio Nuuese Paula Banks, ia tiotio, o le uluai tagata lea po o le uluai tamaitai lea, ina ua amata loa ona fai le meaalofa a le polokalame o Maota Samoa Viiga o le Atua, o ia lea le uluai tamaitai na aumai ai lana meaalofa. Ia na ou tusia loa i lalo, o le a avea oe ma auga faapae o le polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua. Faafetai Tiotio Nuuese, faafetai le tausi mavaega, faafetai le tausi i upu, faafetai le agaga o le Alii o lo o faaosofia ai pea ia au ma oe ma Ainuu, tatou finau ai pea le amiotonu. Faafetai Ainuu. Ia, talitonu foi o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Lea ua outou faafofoga mai tala o le faamasinoga, ia o tala sao lava ia ma le moni ma le faamaoni. Ia, lea foi ua, ua uma foi lea mea sa, sa pei o se, se mea matuai matautia le faiga mai ai o maua faapea ua mā ma mā ma mā, a na ua tou faafofoga mai moliaga o le ai, o le ai kaloki, ai laumei ma le DNA. Mea na sa molia ai lenei aiga. E fai e au ae lavea atu ai fua foi ma Toleafoa. Ia, ae faafetai, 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 faafetai tele. mo talosaga. E le aunoa i le Atua, fesoasoani mai ia maua. Ia te outou le aufaitatalo i nai tamā ma tinā matutua, ia faafetai ia te outou le tou talia o, ma, o talosaga i aso uma aso uma i le Atua, ma tuuina atu ai maua ma le tatou polokalame. Ia faamanuia foi le Atua. Talitonu o outou o matua, ia, ae matou te taumafai pea, faafoi atu le faafetai, faamanuia atu foi ia te outou matua i latou agalelei i aso faisoo e ala i talosaga i le Atua mo maua. Ia, e, o le mana o tou tatalo, ia e maua ai le malosi. Ia, lea la tou tagatagai mai, ia lea ua toe amata le tatou polokalame i ala e masani ai. Talitonu foi tatou te toe feiloai foi i le afiafi o le aso a taeao, ia, aua foi le faaauau o tatou polokalame, lea la a le toe faia atu i le taeao, fai faaafiafi, leaga a ou faatalofa atu i le taeao, a la e taagugulu mai lava le vaega lea i o i Ausetalia ma Niu Sila, ae lelei na ou faamalo atu i le afiafi i tapuaiga, ia a i ai foi se upu ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga, ia, tatalo lava i le maota o le Atua, fale i le fale o le Atua lou finagalo, magalo ai lenei auaunaga. E le malosi uma foi i le tele o taimi, ia, ma e le saosao uma foi i le tele o taimi. E i ai lava le sasi i le gagana, ia, ma manatu foi ma mafaufauga. Tatou toe feiloai i tatou polokalame i le aso a taeao, toe faaauau ai foi lea o tatou tala fou i mea o tupu, ia, aemaise foi mea o tupu i tatou atunuu lava i inei i Samoa le ma nonofo ai, ia, aemaise foi tatou tofa tatala pei ona masani ai. Sole foi se isi mea te fia saunoa i ai, ia, lea o le a faaiu tatou polokalame. Leai se isi mea, pau lava le mea, ia, faamalulu atu foi i lenei foi itu o le tatou polokalame, tama ma tina matutua, ia, ua faaaoga foi le isi gagana malosi e faamalamalama ai le maemae foi o le fili ma tulaga foi na i ai, ia, a uma atu lava, ia manino foi se mataupu, ia, ia foi se upu ua le talafeagai i le tou faafofogaaga ua tautala atu ai le tatou polokalame, ia, e talitonu outou e matua atu ai Faleoo nei. Ia faapena lava ona lafo i nuu le aina, ia, ae aoga foi le tatou polokalame ma le tatou finau, aemaise lava tatou ia e fiafia e finau le amiotonu i totonu o le tatou atunuu. Matau mai upu a Toleafoa po o mona faalele i luga o upega tafailagi, a le maua, a le maua i Samoa le amiotonu, e maua i Ausetalia le Maota o Samoa viiga o le Atua, lea ua omai ai nei Samoa e saili lava le amiotonu si o tatou taunuu ia manuia ai si o tatou atunuu. Ia, tala na i nuu, faafetai tele lava. Malo faafetai. Ia, e faafeiloai atu foi ia Tupai o le Vaililigi, a Faasalafa Tapuai Kuka. Ia, ua le mafai ona maua se avanoa e afe atu ai e tafafao pei ona masani ai. Ia, ona o le utiuti foi o le taimi na o atu ai, ia, ua faaaoga uma lava matou te mafuta ai ma si faletua ia Taulau, ia ma nai ou tei foi, ia, aemaise le matou faalavelave na o atu ai. Ia alofa tele atu ia te oulua ma le faletua ia Moana. Ia, manuia lava faasausauga o lenei po Samoa, manuia foi tofaga i o lenei afiafi, ia pe a oo i le taimi malu mai ai tofaga. Ia ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Samoa nei. Aua e alalaga. tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaiina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. I le paʻu fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. se mataua o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau, mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua.